Kalau makan baradat harus bajambah. Apolai kalau anak daro jo marapulai baru-baru, besan-besan itu kan, mituo-mituo awak tu, nah itu harus makan bajambah. Ndak apo namonyo, ndak etis rasonyo kalau makan di meja tadi. Apolai kami urang tuo-tuo, urang nenek mamak. Yo, cubo bayangkan ka mangguang piriang, yo ndak? Kemudian sangguak makan, kadang-kadang ndak dapek kurisi, makan tagak. Kalau di Jakarta, sampai tagak urang makan, kadang ndak cari kurisi. Makan di rumah bako se nampaknyo. Kurang taratik. Jadi, dalam hal itu, kalau dicaliak sacaro baradaik, ndak cocok bana makan prasmanan itu di awak. Makan prasmanan tu kalau maniru-niru ka urang barat, urang barat tu makannyo ndak sambia tagak doh. Makan urang tu bataratik jo. Tapi namonyo party namonyo tu, makan ringan, jajan-jajan, tapi-tapi kolam, sambia-sambia urang itu tu maota-ota, makan itu memang ado tu. Kemudian mengenai nan urang Minang tadi, baa tadi, urangnyo ndak urang Minang, urangnyo urang Minang. Ayahnyo? Iyo. Nah, itu rancak lah inyo ingin baralek caro Minang, walaupun indak asli Minang. Karano inyo budaya awak tu ingin dipakainyo, inyo manyesuaikan diri namonyo dengan masyarakat awak. Dan itu harusnyo terpuji lah macam itu. Nah, kembali kepada nan tadi, ambo ndak tahu, raso di Limo Puluah Koto ko, ado ndak anak daro lah mananti di alaman marapulai tibo? Lah ado palaminan di alaman, ndak naiak dek kan? Nah, itu sabananyo lah malanggar adat itu. Aratinyo, marapulai dijapuik ka rumah ibunyo, dianta ka rumah istrinyo. Ini ditunggu sajo di alaman, indak barumah bininyo. Naiaklah dulu, timbang tarimo mamak jo mamak, makan bajambah saketek surang, turunlah. Silakan di palaminan, selfie-selfie lah situ. Bakarikian galak sagalo macam, di situ tu ndak ado taratik lai nampaknyo. Jadi, itulah terjadi fenomena-fenomena di masyarakat awak nan banyak terjadi, dan iko ko suatu tantangan di awak, andaknyo iko ko dimulai oleh anda-anda nan mudo-mudo, jan sampai nimbrung pulo awak maniru-niru urang. Haruslah kepribadian Minang itu dipakaikan, dan kalaupun tamaso ndak ado baidang lai, tamaso makan prasmanan, silahkan makan prasmanan, tapi dengan tetap catatan nan tadi, nah, jan boros, jan akok, dan baradikanlah di situ, bataratiklah makan itu, duduaklah makan itu, cari kurisi, jan makan tagak.